Nyob zoo na, hnub no kuv yuav coj peb pais saib taj laj nyob hauv taj laj hnub no na, hnub no yog taj laj os. Taj laj sawv ntxov muag zaub na, hais tias seb nws muaj dab tsi thiab dab tsi os. Cov ntawm no ces kuj yog ib co nas thiab na, lawv twb tua lawv muab ntim rau hauv hnab li no na yom. Nws muaj tej nyuag no, lauj vag, txiv tsawb. Cov ntawm no ces yog qav na, qav kim kawg thiab, yog hais tias tsis muaj nyiaj twb yuav tsis tau noj. Ntawm no los kuj yog ib co nas thiab, twb tua ntev ntev lawm. No los kuj yog qav thiab. No yog cov kab xi xes kab tsaus ntuj es lawv nyiav pem txhom tsaus ntuj ntawd na yom, kuj kim kawg thiab os. Muag zaub muag taum li no, ho cov no los kuj yog lauj vag thiab, lauj vag kuj qab kawg thiab na. Muag taub tib si, muaj txhij muaj txhua nyob rau hauv no li yom. Yog tias leej twg nyiam noj yam twg ces tuaj taj laj sawv ntxov xwb, nws muaj txhij muaj txhua na, tib co ntxim ntxim qab xwb os. Cov no kuj yog nqaij qhuav, nqaij hnyuv nqaij qhuav li ntawd na, me nyuam ntses dawb. Qhov no los kuj yog ntses thiab. Muaj ntses qhuav tib si na. Muaj nyuag ub nyuag no, muag kab roob ris tib si, muag qav, muag txiv lws suav, muag txiv tsawb, muaj txhua yam li os, muaj txiv tsawb quaj liab tib si. No los kuj yog ntses pas dum na, txuj lom ub no na, tej no na. Ntxim qab kawg li os, muag txhua tsav txhua yam kawg li na. Neeg kuj tuaj yuav khoom ntau ntau tag zog taj laj sawv ntxov ces muag li no na. Leej twg nyiam yuav khoom noj ces tuaj sawv ntxov na, yog hnub twg taj laj ces tuaj sawv ntxov. Nyob rau hauv taj laj xeev Xiav Khuam na. Cov no kuj yog ib co kab thiab. Zaub qaub, zaub mos ntsev, zaub qaub li ntawd na. Qhob noom cwm, cov no qhob noom qab zib os. Qe ncuav lawv tso taum daj rau sab hauv tib si na. Qab qab kawg li os. Cov no yog qhob noom cwm, pas dej tej no na. Zaub qaub. Rov qab yog qhob noom qab zib dua thiab tej no na, tib co ntxim qab xwb os. Cov no kuj yog nqaij, hnyuv nqaij. Yam kuv maj thiab ces kuv thaij nrawm nrawm xwb os. Lawv muab nyuag ub nyuag no ntau ntau kawg li na. Neeg los yeej tuaj yuav ris ris rws rws thiab, hnyuv nqaij thiab nqaij qhuav thiab tej no na. Cov no kuj yog qhob noom thiab, cov no ces yog phim xab na. Phim xab uas nyob txawv teb chaws nej nyiam nyiam noj tas zog thiab na. Cov no yog ntsuag xyoob qeeg.